Merhaba sevgili yengeçler. Yükselen burcu yengeç olan, ay burcu yengeç olan, doğum haritasında önemli yerlerde gezegenleri olanlar yengeç burcunda 2024 yılı sizlere neler getirecek? Evet sevgili yengeçler, 2024 yılında hayatınızın dikkat çeken konuları çok öne çıkacak. Çünkü zor bir 5 yıl ya da çok mücadeleli bir 5 yıl geçirmiş olabilirsiniz. Bunlar doğduğunuz yıla, işte yaşınıza göre mutlaka değişiklik gösterecek. Bir takım yengeçler ilişkileri de çok sınavlar verdi. Özellikle evliliklerde adeta bir dönüşüm, devrim yaşadılar hatta. Bazı yengeçler bunları iş hayatında yaşadı. İşte mesleki konularda, ortaklı işlerinde ciddi zorluklar yaşadılar. Ama artık özellikle 2023'ün ilk yarısından itibaren bir şeyler artık yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor ve bu sene tutulmalar terazi ve koç aksında öncü burçlarda, siz de bir öncü burç olduğunuz için tabii ki bu 4 burcun en çok kadersel gelişme ve değişimler yaşayacağı bir yıl. Yengeç bunların tabii ilk sıralarında yer alıyor. Evet, yaşayacağımız tutulmalar bu yıl. Bu kadar mücadele verdiniz. Gerçekten çok yorulmuş. Hatta neredeyse bazen pes etmeye yakın bile olmuş olabilirsiniz. Ama siz güçlü insanlarsınız. Sezgileriniz, duygularınız size neler söylüyorsa aslında onları da ihmal etmeyin. Efendim, çok önemli tutulmalarımız var. Onlarla başlayacağım önce. Mesela 25 Mart ilk tutulmamız Terazi burcunda. Şimdi evle, yaşam yerleriyle, aileleriyle ciddi problem yaşamış, orada bir beklentisi olan yengeç iseniz, mesela 25 Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması var. Bu direkt sizin yaşamınızın temel yapı taşlarını ilgilendiren alanda bir yenilik getirecek. Tutulmalar her zaman 6 ay etkilidir. Ev bekleyen, taşınmak isteyen, evini satmak, kiraya vermek ya da mülkle ilgili konular, miraslı konular veya anne, baba, onların yani ebeveynleri ilgilendiren konular bu alanda bir tamamlanma yaşayacak. Bunlar süreçleri olan konular olacak. Bir şeyi devretmek, bir şeyi satmak ve herhangi bir konuda bir şey imzalamak, evraklı işlerin özellikle öne çıkacağı bir süreç. Beklediğiniz değişim 25 Mart itibariyle hayatınıza geliyor. İkinci önemli tarihimiz sizin için mesela 8 Nisan. Bu yengeçler için kariyer hayatlarının olimpiyat meşalesi olacak. Mesleki anlamda problem yaşamış, bir heyecan katmak isteyen hayatına ya da heyecan derken tabii bir yenilik, ama bu yenilik bir heyecanla gelecektir. Çünkü iş hayatında yengeçler heyecanlıdır kariyerle ilgili konularda. Mutlaka 8 Nisan ve civarı, eğer ki doğum haritanızda etki alıyorsa, 19 derece Koç'ta bir tutulmamız daha var. Ve bu tutulma kariyer evinizde olduğuna göre, tabii herkesin doğum haritasına göre bu farklı etkiler çalıştıracaktır. Ama mesleki yaşamında bir gelişme bekleyebilir. İşini, mesleğini, ailevi düzenini, yaşadığı yeri tümünden değiştirecek enerjilerdir. Tutulmalar gelir. Herhangi bir şeyin artık zamanı gelmiştir. Eğer sen de, yani kişi de buna hazırsa hiç zorlanmaz. Çünkü olaylar, konular ya da işte birçok şey aslında bizim etrafımızda hepsi varlar. Sadece bizim hazır olup onları görmemizi bekler. Yani aslında onlar bize gelmiyor, biz onları görüyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Ve bu tutulma özellikle yengeçlerin mesleki hayatında bir aydınlanma getirebilir. Fakat bazıları için yeni bir süreci de başlatacak. Bu ne? Başka bir işe geçiş. Tümden hayatını değiştirmek için yeni bir radikal karar almak. Uzun zamandır beklediği bir atamayı, bir terfiyi ya da çok önemli bir ticari konuda bir anlaşmayı getirebilir. Gerçekten çok önemli olacak sevgili yengeçler. Şimdi diğer önemli tutulma tarihlerine devam edeceğim. Sonra şans gezegenimizle devam edeceğim. Efendim, 18 Eylül. Bakın, bu tarih yengeçler için
çok olumlu bir tarih. Neden? Çünkü su elementinde bir balık burcunda yine bir tutulma yaşayacağız. Ve bu tutulma yengeçler için yengeçler için uzak hedefleriyle ilgili tamamlanmalar getirecek. Bunlar ne olabilir? Tabii ki şöyle anlatalım. Diyelim ki uzun vadede bir hukuki sürecin vardı. Mesela bir devletle ilgili bir işim vardı. Bir borçla ilgili, işte eskiden kalma bir borçla ilgili, bunlarla ilgili belki bir mücadelem vardı. Burada bir tamamlanma gelir, bir sonuçlanma gelir ve artık o konu senin üzerinden kalkar gider. Diğer konu, yıllardır yurt dışına gitmeye çalışıyorsundur. Gezmek için, yaşamak için, ya da bir eğitim planı vardır. Yine uzak hedefler bunlar. Aynı zamanda diğer ülke, başka ülkelerle de ilgili yine 18 Eylül civarında eğer böyle bir konunuz varsa ya da beklentiniz varsa, işte yılın bu dönemleri burada harekete geçecek. Yine sizin doğum haritanızın tabii ki aldığı etkiyle ölçülür. 25 derece balık burcunda gerçekleşecekmiş bu tutulmada. Ticari işlerinizi hızlandırır, anlaşmaları, yurt dışı seyahatlerini getirir, akademik konuları getirir. Çok önemli olacak gerçekten. Ve bu yılın son güneş tutulması 2 Ekim tarihinde yaşanacak. Evet, Terazi burcunda yine. Ve sevgili yengeçler, uzun süredir dedim ya size, bir çıkış bulacaksınız. Bir köşelerde dönüyorsunuz. Dönüp dönüp duruyorsunuz ama bir şeyleri göremiyor, fark edemiyorsunuz gibi düşünün. Ama bu 2 Ekim işte bir aydınlanma zamanıdır. Yerleşim yeriyle ilgili yine aynı. Ailevi konular. Bir tamamlanma, yeni bir başlangıç, yeni bir hayat alanı, yeni bir yer, yeni bir yaşama başlama gibi düşünebilirsiniz. Bunu çok çok büyük olaylar halinde düşünmeyin. Küçücük bir adım da olsa ileriye dönük çok büyük ufuklar açacak bir zaman dilimi olarak düşünün lütfen. Evet, yani bu konular hayatınızda dönecek. Evet, biraz zorluklarla gelebilir ama nihai olarak o belirsizliği, o arafta kalmışlığı ortadan kaldırır sevgili yengeçler. Evet, genel olarak tutulmalardan çok etki alıyorsunuz. Doğum haritanıza baktırmanızı, nasıl yol almanızı gerektiğini tavsiye ederim. Şimdi gelelim Satürn'e. Biliyorsunuz bizim görev, sorumluluk, disiplin gezegenimizdir Satürn ve 2023'ten beri Balık burcunda, 2026'ya kadar da Balık burcunda ki seyahatini sürdürecek. İşte siz buradan destek alıyorsunuz. Şimdi Satürn Balık'ta, su elementi bir burçta. Dolayısıyla o uzak hedefleriniz dediğim kısımda size bazı zorluklar getirdi. Engellerle karşılaştınız. Bir takım her şey yerinde dört dörtlük yapıyorum ama olmuyor dediğiniz noktada mutlaka bir eksiğiniz vardır. Yine bu uzak hedefleriniz alanında mesela Satürnyen bir, mesela 18 Eylül'deki Satürnyen bir tutulma olacak. Yanında Satürn olacak. Bu nedir? Bir sorumluluk alma. Önemli bir görev teslim alma ya da bir durumu zorluklarla da olsa başaracağınızı anlatan, burada vazgeçmeyin derim ben. Eğer Satürn buradaysa bunun gelecekteki getirileri, eğer sen yılmadıysan çok büyük olur. Evet, biraz sıkıntılar çıkartabilir ama genellikle sonuçları iyi olur sevgili yengeç burçları. Evet efendim, yıl boyunca önemli tarihlerimiz de var ve bizim şans gezegenimiz tabii ki Jüpiter'imiz var. Jüpiter 26 Mayıs'a kadar hala Boğa burcunda sosyal yaşantınızı, sosyal çevrenizi, oradaki etkinlikleri, kültürel yapıları, ekip ve grup çalışmalarını, hani beraber böyle aynı duyguyu ya da aynı hayatı, aynı fikri paylaştığınız insanları, grupları, toplulukları genişleten bir alanda ve 26 Mayıs'a kadar da buradaki enerjisi süreceği için sizin için buradan mesela ne getirir? Yakın çevrenizde güzel destekler alırsınız. Özellikle Nisan dönemi buradan çok önemli, güçlü destekler alacaksınız diyebiliriz. Şimdi 26 Mayıs'tan sonra ne oluyor? Jüpiter nereye geçiyor? İkizler Burcu'na geçiyor. 2025 Mayıs'ına kadar İkizler Burcu'nda ve sizin arka plan enerjilerinizi çalıştıracak sevgili yengeçler. Ha, şimdi burada 12. evi genellikle zor olarak nitelendirir, değerlendirirler. Genellikle birçok astrolog böyle
anlatır. Evet, 12. ev biraz daha ruhani tarafımızdır, arka plan enerjileridir. Kişinin kendi duygusal içinde yaşadığı boyutları anlatır. Jüpiter buradan geçerken aslında bu alanda bir koruma sağlar. Mesela kişinin ruhsal alanında yaşadığı problemler, psikomatik sorunlar olabilir. Ruh sağlığında yaşadığı zorlukların eziyetlerini çekiyor olabilir. Jüpiter buraları biraz daha ortaya çıkartır. Doğru. Ön plana çıkartır daha doğrusu. Ön plana çıkartırken de tabii kişinin içinde var olan duygular, belki sağlık sorunları ya da dışarıya böyle kusmak istediği insanın bazen olur ya böyle enerjileri de ortaya çıkartacaktır. Ama mesela kişinin arkasından dönen planlar veya işte gizli düşmanlıklar gibi konuları da ortaya çıkartır. Ama buna binaen önemli bir şey nedir? Her halükarda Jüpiter buradan geçerken kişiyi korur. Nereden korur? Bu gibi durumlara karşı, mesela bu düşmanlıklara karşı korur. Sağlık sorunlarına karşı koruyucudur ve aynı zamanda sağlık burada çok çok önemli bu arada. Mesela iş hayatı, mesleki konular bu alanda da korur. Yani yengeçler her ne kadar altyapıda zorlanıyor olsalar da özellikle Haziran itibariyle bence buradan olumlu destekler alacaklar. Mesela şu da gelir. Hiç beklemediğin, hiç ummadığın böyle gizli bir takım enerjisel olaylar gelir, yardımlar alırsın. Hani böyle gizli bir şey iyilik yapar birisi sana. Bunu enerjisi olarak da hissedebilirsiniz. Burada bence hem işte hem sağlıkta koruyucu bir unsur olarak değerlendirin. Aynı zamanda buradaki Jüpiter yine yıl sonuna kadar bu ev, aile, bütünlük, oradaki bütünlüğü korumak gibi durumlar varsa, öyle bir yengeçseniz mesela, özellikle bir daha bu 1 Ocak yani 2025 1 Ocak'tan sonra o 6 aylık süreç çok çok daha da olumlu çalışacak sevgili yengeç burçları. Evet sevgili yengeçler, bu yılın sizin için en önemli tarihi unutmayın, Nisan ayı. Bilhassa 8 Nisan. Bu hayatınızdaki hedeflerinizi gerçekleştirmek ya da yön değiştirmek için çok çok önemli bir tarih ve yine sizin için önemli bir zaman dilimi de yine doğum gününüze belki yakın günler olacak. Temmuz mesela 6 Temmuz sizin için çok önemli. İlişkileriniz adına çok önemli bir tarihimiz var. Mesela Oğlak 21 derece Oğlak. Hem kendiniz hem özel hayatınız ve özellikle ilişkilerinizle ilgili durumlar, konular Temmuz ayı itibariyle daha çok ön plana çıkacak. Dediğim gibi doğum haritanızın aldığı etkilerle bunlar ölçülüyor sevgili yengeç burçları. Bu arada Nisan'ın ilk 10 günü, hatta Nisan ayının tamamı biraz zorlayıcı. Şu içinden geçtiğimiz günler Plüto, Mars kavuşumu içindeyiz. O dönemde de Satürn ve Mars kavuşacak. Bunlar malefik gezegenler. Bunu size özel söylemiyorum. Beni izleyen herkese buradan aktarmak istiyorum. Gerçekten Nisan'ın özellikle ilk 15-10 günü zorlayıcı gözüküyor. Ama 21 Nisan gibi de sürprizlerle de birçoğumuz karşılaşacağız efendim. Evet değerli yengeçler, böyle bir zaman dilimi sizi bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce, sağlıkla, huzurla ilerlesin. İzlediğiniz için de teşekkürler. Hoşça kalın.